Charlie, tingin! Tumingin ka, sabi. Busy. Charlie. Charlie. Happy ka? Oh, you're not happy? Uwi ka na, Garod. Tayo na, uwi na tayo. Uwi ka na. May higa na ako dito, Charlie. Charlie, higa na ako dito. Higa na ako dito. Higa kasi Charlie. tabunan ka namin. Dali. Dito, oh. Higa ka dito, dito Ako ka. higa. Dito ka. Dali na. I'm lying. I'm Oo, lying. higa ka dito, tapos picturean ka ni mama. Dali. Dali na. Tabunan ko yung paa mo, dali. Dito ka higa, oh. Doon ka, ah. Dito. Sige, Yung higa ka, yung tabunan ka doon yung kay mama. ano mo, yung Di? fit mo. Yan. O sige. No fit lang. Dito lang. Busog ka, Dito yung ka fit higa. lang. Dito, Hindi yung tapos- yung paa na lang. Yun na po. No, don't lay down, anak. Don't lay down. Yung paa lang naman i-cover. Hanapin ni Lola yung paa mo dyan sa kasi lolo. Eh, wag mo pakita. Sige na. Right? Huwag mo igalaw, ah. Dito mo banda. Dito ka. Ha? Dito mo kunin. Wala. Ulo? A picture. Ganun ka, siyo. Si. 1, 2. Dali na.